invitados al escenario. Big Soul, Fresco Feo. Hey, yo. Hey, yo! Batallero a mi derecha, preséntate. Del rap, el puto feo, Nairi Quilas. México se pasa por la verga, todo el barrel rap de Argentina, puto. Del lado izquierdo. Hey, yo! Big Soul, Big Soul, Iron Battle, Liga Bazooka, ¿barras o qué? Hay un ruido no en México, Porque para nosotros la pacheca es cosa. ¡Sera! Es cosa. ¡Sera! Es cosa. ¡Ay! Hey, yo, ¿qué pasa, canábicas? Ey, ey, Big Soul in the game. El choco bonito, los pies de Ney. Hoy dejo este mono en mis pies, me pongo unos tenis de babe. Si quieren equilibrar la balanza, traigan las seis. Después de este beef, no reconocen la nena, la hija de Drake. No pain, no game, no pain, no game. Pura bullshit, mi rey, yo estoy cooking, mistake. A vos te dijeron Big y te confiaste, rookie, mistake. El Big asesina, te traigo recuerdos de tu última línea 16. Michelle, Michelle, tengo instinto en la Big. Hoy van a ver al Kid del distrito contra el distinto en el Distro Kid. Van a ver al Big partirles el crack. La canábica la vuelvo la Fulton Street. ¡Hey, yo! La canábica la vuelvo la Fulton Street. Michelle. ¡Hey, yo, Niggy! Yo vengo de la liga de los shurikens, negro a los fushniken, y eso se ve en la calle, no por streaming. Desde el fondo es claro que este bebé está listo para morir. Recreamos la portada del disco de Biggie. Sé lo que traigo, sé lo que ofrezco. En mi anterior batalla dije que tenía un picayelo y me pusieron al cuadrado del fresco. Yo lo suelto dirty, voy a ensuciarlo con plugs. Yo lo suelto dirty, vos ensucialo con plugs. ¿Te gustan las guns? Tengo metal, fingers y boom. Morís con la cara tapada por hierro. MF Doom. Yo rapeo bien turro, re piola, re cheto. Ustedes se ponen como locas y no ven un doble sentido. Como vos, que le tiraste al pieza, sos un mal agradecido. Porque el pieza es español y vos dijiste que empezaste en el rap por un tío. ¡Ey! ¿Te acordás la publicación? Bien odiador, bien de dolido, contra asesino, bardeando a la cabra. Si lo ve el público, se te enoja. ¿Te creías en la escena mexicana solo por ser un boca floja? Facts. Lo que posteo son facts. Cerrá el orto. Copias al Cipo artísticamente. Si no, te diría que sos narcisista. Pero vi tu batalla de Bebe Reino y se notaba que estabas enamorado del artista. Vos girabas la vista y copiabas. Te parto el Sharingan. Rapeás como el orto, buena cadencia, un poco de barras. Y en el medio inglés, Bellingham. Hoy es Rodman contra Redman. Yo en Argentina no soy viral, soy vital. Es tu problema si tus rimas no sabes venderlas. Porque al venir de Argentina, es obvio que va a hablar de la pobreza que pasa mi tierra, que mi gente esté en paz. Pero ¿quién de los dos se peleaba con el que le daba de comer porque necesitaba cobrar más? Luchador mexicano, luchador mexicano. Al que te da de comer se lo apoya. Era Canelo, lo único que tenés de luchador es que discutiste con él de la olla. Mini doya, cat, cat, estás en mi dojo, yo, yo. Cuando quieras te enseño a plantarte, clases de un grow shop. Locotrón, sos un top, un tipo del montón, un llorón de apoyo. Yo, argentino, criollo, la victoria es de Pai. Y no hablo de Memphis, vos ponés tinta en el molde de otro. No haces batallas, haces stencil. Yo tengo el pencil a la altura de Pennsylvania, New York Rock como perfil. Y si los trébol dan suerte, contra mí necesitas el merchandising de los Celtics.
Yo llego, la rompo y me voy. Ni aviso, los tuyos se lían, ni son reales. Se hacen los malos y se pasan de amables. Y el fresco copia tanto al cipo porque piensa que en el bus queda implacable. ¿A qué voy con esto? Que me estallé de risa cuando me tiraste con el Charlie. Que yo vengo por views, no hace falta ni que lo mencione. Pero compará tus videos y los míos y fíjate quién tiene más visualizaciones. Pero buena suerte, porque no sos luna ni estrella, aunque tengas esas sensaciones. Que vos seas padre y yo me robe tus hijos es la única manera que te saque reproducciones. Yo siempre hice pública mi admiración a la escena mexa por su trayectoria y sus plumas. ¿Falso o no? Yo siempre hice pública mi admiración a la escena mexa por su trayectoria y sus plumas, porque ustedes son la cuna de las barras y de eso no hay ninguna duda. Pero como crítica constructiva, ustedes son la cuna de las barras y de eso no hay ninguna duda. Pero como crítica constructiva, apoyen sus eventos, sus proyectos para que estos lleguen a la altura de luna, porque después se enojan con Bazooka por ser viral. Y yo, argentino, vengo, me planto, no me cabe ninguna, porque es una ley de vida que la reproducción creció cuando se alejó de la cuna. ¡Rau! Porque para nosotros la pacheca es cosa. Big Soul tiene cuerpo de espanta pendejos. Cuerpo de espanta pendejos, la quijada salida, los tenis del USA tenis clon. Y creen que es Big L, ni naciendo en el Bronx, tampoco eres Biggie. Por eso hoy el body bag es de diseñador, porque para mí Big es small. En el pen game entré con mi squad sembrando terror. Por eso al puto feo en el ranking, por encima de Big Pun, el Rubber King. El Rubber King. Con una bala, la mente le expande. Él es fan de la pendel más grande. Llegó en plan de irse como Evander. Quiere hablarle de calle al que viene de Mardel. No esperes Buenos Aires con fresco, ¿ah? Cuídate donde andes. Que aquí la Buenos Aires va a regresarte por partes. No hables de Guns. Que aquí la Buenos Aires va a regresarte por partes. No hables de Guns, mis ñeros van a vaciarte. Prr, aparte yo por el tubo líquido, no hagas que te mate. Cero relleno, puto, como lo que haces tú, Marquitos, Chili, Sony, Mecha, la lista es extensa. Malos wordplays, cero multis, ninguna barra sobre cabeza. Un argentino cada mes quita follow a Bazooka, llega el rap mexa. Gracias a nosotros, sus malas estructuras irán desapareciendo en el tiempo, arquitectura persa. Arquitectura persa, me vas a ver salir en un Versa del bloque. Pendejo, en tu país ni nivel ni dinero, el único que gana ahí es de toque. Pero que eres... ¡Facts! ¡Facts! El único que gana ahí es de toque. Pero que eres barbero, eso a la escena no creo que le importe. Tendrías que haber sido follone para hacerte famoso con el corte. Contra Billy, te aventaste todo un round chupándonos la verga a los Battle Cats. Facts. Facts. Contra Gustavo Ramos, traicionaste tu ética deportiva y hablaste de más. Eres un puto sapo que maltrata a mujeres, que coge con trans. Yo también puedo hablar, puto, pero mis códigos me hacen ser un mal marihuano. Yo no sé ponchar. Yo no sé ponchar, no avalo la mierda que venden. Que ahora Bazooka es el top por meter miles de chamacos freestylers que no saben de hip hop. ¡Puros putos facts! No avalo la mierda que venden. Que ahora Bazooka es el top por meter miles de chamacos freestylers que no saben de hip hop. Blue One contra Chili Parker fue un abuso policíaco, mala situación. Ahí vi el último disco de David Ramírez. El azul se pasó de verga con el que es punk de ocasión. Su liga está por la verga.
A cualquiera de ahí lo mando al retiro. Pero ¿cómo está eso de que tu papá es policía, puto? Sabiendo la mierda que tienes como padre, ¿duermes tranquilo? Pero no solo tú. Varios de tu liga son hijos de tiras. A su carrera les daré un giro. En su escena vimos hacerse puercos a sus padres. Bazookas el viaje de Shihiro. ¿Y ahora eres groupie de leptos? En redes te he visto modesto. Tú los ves como rapstars, eso me parece molesto. ¿Crees que ese güey maneja un benzo que trae forrado de piel los asientos? Por no mexicano, lo que no sabes es que Luna se vino en el metro. ¿Al ruido qué, chingada madre? Agua. Así se batalla, cabrón. Lo que no sabes es que Luna se vino en el metro. Este round se llama Los argentinos son siete mesinos. ¿Saben por qué? ¿Por qué? Porque no los aguanta ni su puta madre. Por eso son siete mesinos. Sigan alabando mierdas como el chili y el battle rap de su país perderá su camino. Ahora son batallas de popularidad. El que menos rapea es el que se lleva más efectivo. Sacaron a todos sus putos freestylers que tenían en el olvido. Aunque lo nieguen, están influenciados por Mex, por nuestro formato, su folclore latino. Y no es raro, desde el pico más alto del freestyle, todos sabíamos cuál era su destino. Argentina siempre será la secta de Charles Manson. Tienen como figura paterna al asesino. El número uno en batallas de freestyle es mexicano, puto. Los mejores batalleros de escritas son mexicanos, puto. Hasta el mejor rapper boricua fue mexicano, puto. Facts. Ustedes solo saben patear un puto balón y eso en mi país no da plusvalía. Primero terminen de aprendernos cómo se batalla, luego confían en que pueden ser mejores que México y su economía, porque ustedes tendrán tres mundiales, pero nosotros tres comidas al día. Round uno, puto mesero. 1-0. Porque para nosotros la pacheca es cosa. Yo. ¿Se escucha bien? Yo. Round 2. ¿Qué lo que, princesa? El argentino escribió para pasarte por arriba, estoy en esa. Por el origen de mi tierra, el indio vino con la pluma en la cabeza. En el primer round, dejéte quebrado, expuesto. Entonces con mi metal, como el Gustavo, placa en el cuerpo. Cuchá, bolsa de cuernos, tenés todo a favor, todo. La liga, el país, el aforo. Mati lo corta, todo lo deja contra el lodo. Con barras en todo el pecho, le puse la de bota, fogo. Colo con patas, soy devoto del mantra que noto en el mapa cuando floto sin capa y devoro. A mí no me tires de bazooka, de chili ni cholo, que la liga te dio pa' que comando chili en control, el feeling del tono. Vos te decís a vos mismo, Dennis Rodman, y me he visto de la noche que murió Chicago, tengo el lápiz de banda toro. Sipo.
Participo de cotillón de cartón de segunda selección, igual que la ropa que vendés diciendo que es de colección. Michelle, vas a tomar Michelle en el punto de ebullición. Parece que hablo de eyaculación, pero hablo que va a rezar si termino, o sea, cuando acabo una oración. En esto estás muy chico, tu gente quiere ver lo que ofrezco. Van a ver a Estelín, su pa dejando abajo el contrincante. Por eso te veo muy low, fresco. No sabes lo que me reí, no sabes, me cae de risa. Lo que me reí cuando vi que vende fits, que te haces el famoso, que te haces la superestrella de las barras en instrumentales. Hasta que puse tus videos y me recordó un ser querido pasando sus últimos días en los hospitales. Esa mierda solo tenía visita de tus familiares. ¿Por qué? Séme sincero, ¿cuánto generan esos drags? Eso era muy poco, no te hagas el loco. Cuando saqué la cuenta de esos royalties pensé, menos mal que los pobres somos nosotros. Pedazo de guac, te dejo agujereado, corta el BM de pack. Ey, vos tenés que entender que la música se cocina lento y vos sos amante de la comida rápida, si siempre te vemos comer del Mac. Te vi perdido con magia, el truco que salió mal, te dejo un golpe al lado del otro, es un platillo de un beat de trap. Puse mi firma porque hice que viaje, puse mi firma, puse mis tags. El soul se pone para la music y no hablo de jazz. Hablo que te faltan amigos skater que te expliquen cómo se giran los tracks. Él. Falta que te expliquen cómo se giran los tracks. Él delata, pero tapo sus ideas y no pinta nada. O sea, le rompo los caps. Yo, siempre rodeado de Queens, parece que vengo del barrio de Nas. Y mi anterior batalla con el nene fue perdida, sí. Fue nerfear por el bien de la trama, si no dejo a los de arriba sin trofeo. Pero hoy traje un lápiz que es una cirugía estética. Si lo ven trabajar, ven cómo le cambia la cara del feo. Hoy vine a agarcharme a tu puta, a tu madre. O sea, vine hasta México para hacer un trío en la cara del feo. Pero me estoy garchando a este hijo de puta. O sea, vine hasta México para hacer un trío en la cara del feo. Es más, no soy mucho de las gambas, pero traje el final de tu round con el pelotudo del Quesada, porque saco líquido en la cara. Ya que hablamos de batallas pasadas y que dijiste que venía por views, compará tus 5 mejores batallas con solo mi face-off de la anterior jornada. Fue la batalla que no di el 100 y perdí. Igual me vieron más a mí teniendo la cara apagada. Ya que hablamos de batallas pasadas, tu virtual con el Blue fue tu cita con la guacha más nivelada. Pensaste que con una dosis de azul ibas a mantener la barra elevada. Y sí, miren este fondo. Agradecé que llegué hasta acá sin hablar de fútbol, pero... Agradecé que llegué hasta acá sin hablar de fútbol, pero soy campeón del mundo. Y si voy a la raíz, mezclo rap con el mundial y vos pensás cubís. O sea, metal en la mano, sostengo tu pelo y te decapito. O desde el website, gane en un segundo, quedás Pray for Paris. Bars, sé cosas tuyas. Tenés compas con la lengua más larga que el guitarrista de los Kiss. Hoy al fresco lo pincho por todos lados y queda chorreando. Ahora podemos decir que ese outfit sí tiene drip. Cuando digo que aprendí de URL no hablo de links. Tu guacha desde guacha con barras entre las manos es la hija de Wolverine. Yo vivo simple, low life kid. Ey, hago mi shit, gasto mi cash en el oso del polo como el Kanye en el 2000. ¿Sabes qué pasa? Que yo tengo a mi Faith Evans. Una delicia, me llevo a otra temperatura, estado febril. Este se cree el pequeño rey y es la puta rapera que está frente de Big. Por eso te sentís Lil' Kim.
No te pongas en el top, porque hay mejores que vos, con mejor performance, con mejores niveles. Esta es el 1 de enero del 98. Vino a acabar con 97 round. Los argentinos son tan fanáticos del fútbol que desde niños les gusta sentarse en la hinchada. O no, puto, eres la bancada de tu liga y eso tu figura degrada. Su cultura un balón, para nosotros el narco. Enseñanzas de Chapo Guzmán. Nunca ganaremos un mundial, pero ya les enseñamos cómo se tira un penal. Eres mi groupie soul. Yo siempre con pussies, hoes, cookies, dough, que llenas el booking soul. Si tu beef no pegaría ni siendo cooking soul. Búscate más disqueras donde te paguen por lo que subes en la red, solo marisqueras. Porque al Insta vives pegado, subiendo historias con quien te has enfrentado. Podrás ser de los favoritos, pero nunca te he visto destacado. Para rapear como yo, mijo, aprenda tecnicismos después del verbo to be. Yo sí paro de culo cualquiera de estos putos desde que subí. En tu país todos se la chupan a Chili. Dicen que es el GOAT. ¿Ustedes creen que es así? Si le están haciendo fiestas a su cabra, son los 15 de Rubí. Me ves fumando con la maña, escuchando la Fania. Puto, no hables de calle, drogas de diseño de mafias. ¿Qué no viste al Mex hacer su carrera cortando el coco? Mauro Garfias cambió su destino. Espero que suba de estilo. Si no venir a Mex no convino. Su hermano se llama Divine y yo soy fan del rap neoyorquino. Griselda, rappers boricuas latinos. Pues esta le paga el feed con su hermano. ¡Puh! Lo manda a rapearle al divino. Overhead. Cada que putas batallo les dejo tarea, cabrones. Del battle rap, el puto feo es el más infravalorado. Primero tienen que revisar la bar para validar lo que he anotado. Por eso, aunque ya me hayan visto en línea, siempre estaré adelantado. En tu última batalla, te ganó un niño, güey. Él fue mucho muchacho pa' ti en las rhymes. Yo fui pro desde pequeño, sobreviviendo a la chota y el ice. Ahora te estás enfrentando al más lírico, al más capaz. Si me llevan a Bushido sabrán que nunca lo hice para que alguien me dé click por likes. En España sería el terror de Londres, porque mi Pennywise, alá. Después de perder con un morro, no hay regalías para ti. Yo esto lo hago por dinero y el tubo no da pa' vivir. Querías ver como la plataforma México, pero no en mi distro, kid. Como dirían los AB, tú y tu hermano juntos tendrían la inteligencia de un avestruz. Yo les enseño las rules. Si en México las batallas son a sangre, es porque somos la pus. Sin flus, rapeo de papus, excuse. Te doy el Rodman de Bulls o el de los Spurs. Seguimos siendo purs. Por eso la fuerza de mi trabajo no la cobro en joules. Lo hago deluxe, desde que andaba deluxe. Te hablo de rap, de nobles, de kush. Y si no vergas entienden mi punto de vista, siento que rapeo para hindús. Hoy, esta puta se va a chata. Si el metal lo pone a sufrir, una bala entra por el disco, sale por la nariz. Que tú eres soul, el puto género no importa en el ring. Que no vista Quesada en Europa, un mexicano hasta puede pegarse con twist. Round 2, puto. Cero. Porque para nosotros la pacheca es cosa. ¡Cera!
arrancar el 3, que yo soy fan tuyo. ¿Te acordás el día que me pediste un feed? Que el tema la compró de ni no sé qué porquerías. Acto seguido decías que Chile y no sé qué, que yo era el top de la Argentina. Hasta que llegó el llamado a ver si batallaría. Hasta lo que sé, el NN dice que me mataría. Que con el sueño mexicano terminaría. Así que pasó de estar modo fan a querer matarme. Tenés cosas de Yolanda Saldívar. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Estoy más heavy que el metal. Si me pongo fino, pateo el ranking y me vuelvo el gran king del top actual. El Mets, el oso, te choca el pecho. Te pongo la polo, beer, te queda genial. Y si voy a Bushido, parto la mejor muñeca española. Le quiebro la mano a Rafa Nadal. Ahora sí, round 3. ¿Qué es lo que con mi guacho de Mets? Te clavé 2 barras, vine a esquiar. Por eso siento el fresco en los pies. En Argentina serías un guachín, te mandaría a comprar la coca, así de chucu. Corta. Acá a lo sumo te dirían que sos chavo. Al público, si ven cambios de temperatura, mantengas abrigados, porque al cuadrado del fresco le pincho la espalda, queda con el aire acondicionado. Ya lo hablé con Tavo, lo sabe. Yo con unos porros y unos tragos de label hago tragos chill suave. Él me trae a hypear a sus chicos. Yo vine a pijear el circuito. Este se cree rock marciano de su equipo. En el anterior round hablé de la marca del caballito porque pego la polo y sé que Rocky se mueva distinto. ¿Querés estar en la piel del Big? Te doy la muerte de Notorious. Solo le agrego una mira láser que te encandila los ojos. Sería algo así. Me acerco con el móvil viejo, descargo y queda archivado. Como cuando pasábamos cosas mediante infrarrojo. Aunque copies al Cipo en su totalidad, todo el mundo sabe que empezaste en Speed. La liga padre. Ahora querés venir a coger a la hermana. Esos códigos me desesperan. Porque sabemos que te morirías por el tiro del Tony. Manny Rivera. Aparte, me enteré que estabas hundido en la piedra. Hasta la mierda. Johnny Depp ganando el juicio. Por poco la blanca te lleva a la quiebra. Aparte de esos problemas de drogadicto, teniendo 20 y pico, hay que cortarlo de raíz, porque sos como el dueño de un bar que es alcohólico. Las ganancias de esa barra no las ves por lo que consumís. Ya que hablamos de ganancias, por esta batalla, ¿cuántos dólares generás? Vos te pones solo en el top de Mets. Si yo digo Big Soul en México, saben que es el argentino que cambió el porcentaje de lo que respetás. Si yo digo Fresco Feo en Argentina, hay que sacarlo de la cueva porque en nuestra calle el blue cotiza más. ¿Barras o qué? Hablando de lo que generás, me enteré que vende feeds y no entregás el canal de voz. Con eso le erraste. Sos como los familiares de artistas muertos que heredan los máster, porque está haciendo plata de temas que vos no grabaste. Aparte, vender feeds no es lo mismo vender el arte que cobrar el arte. Yo solo grabo con mis panas. Que los argentinos somos pobres, la pobreza hizo que vos grabes sin ganas. Los porcentajes de esos royalties no te daban. Yo tengo a mi hermano que estudia el Islam y sé por el 5% que las matemáticas son sagradas. Escribo una chanchada, la chacalada. Sabe que si cocino, siente el peso del chef en el cuerpo. Como el beef de Narra que te pasó por Bocón. Solo se construyeron 4 links cubanos y te dejó en la calle con los insectos. Esa es la tarántula de Red One. War is fun, subite a mi avión, pero atate a la silla, porque esto va a más y morís en agosto. Ese es el vuelo de Alicia. Este quiere ser el mejor de México y no sos el mejor de tu crew. Dennis Rodman es lo que hay. Dennis Rodman, sí, porque siempre vas tras los logros del mic. Yo... Que me tiró el puto ese, ¿no? Me tiró. Cuando cambie la voz de nena, le acepto la batalla.
tras los logros del mal. Yo, destinado a ser un rapero de aquello desde mi nacimiento, vos no sobresalís ni aunque te diga que sos el próximo Nas, y miento. Estoy puesto para los body bags, estoy puesto para los body bags. Tu madre va a sentir ese dolor en el vientre por perder un hijo, pero así son las cosas, porque ibas a nacer internacionalmente y vino a ahogarte hasta matarte. Tu madre va a ver cómo gotea la bolsa. Los adjetivos al estilo del fresco son vil, infame, molesto. Hasta ahí están. Ustedes saben que el soul es hardcore, violento y haragán. O sea, lluvia de balas, o sea, lluvia de balas. La escena antes de venir para México era muy clara. Yo poniendo el cargador a la pistola y de fondo sonaba Gushocha de Christopher Wallace. Y ¡pra! Y ¡pra, pra! Te queda metal rodeándote el cuerpo. Es la rehabilitación del mago en tierra alemana. Yo hace unos meses estaba en el Luna Park y vos en una virtual, pero él piensa que me iguala. Yo con la generación que brilla he estado dorado y guadala. Un argentino en una liga tirando bombas, nada se me compara. Si ven un coche fúnebre, miren bien el cajón porque va a su cara. ¡Ram! Porque para nosotros, ¿qué? La pachanga es cosa. Muchas gracias, guacho, muchas gracias. Porque para nosotros la pacheca es cosa. Cuando me dijeron el mejor de Argentina, dije a la verga. Ey, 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 ¿me escuchan? Ey. Cuando me dijeron contra el mejor de Argentina, dije a la verga. El Dano le salió a la bronca y me trajeron este cara de mijitorio. Orinarlo es lo que me provoca. Esa malformación genética, un paro estudiantil, un vercazo hará que cierres bien la boca, idiota. Ahora le pondré correa a mi perro para que se vea más fashion. Sin discos, sin rolas, frente a mí siempre será segundo el muchacho. ¿Es que no sabe caer en el tempo o porque al pibe en el top no lo guacho? Escribir tan pinche rapero a veces me causa problemas. Ya saben que el feo se mancha, pero deprime que la gente ni vea la crema. Por eso me querían en Row League, por eso me querían en Row League. Les cobré mi jale, se les hizo una suma estrecha. Pero pues mi calendario es satanista, ya se cobra la fecha, motherfucker. Tú rapeas de a gratis, solo así es como puedes salir. Mi rap lo hice Pamplona, si le atoro sube monto en su beef. Sube monto en su beef, llegó a tu cantona. Tumbarte a la verga como Eric Cantona. Si tienes el blanco guardado, el tubo se asoma. La ruleta con el feo es gaucho en la liga española. Se acaban las balas, pero el filero hasta la Maradona. Tú desangrado en el piso, tu perra llorando. Se le ve lo culona, pues termino picándola por la espalda. Y golazo de Rabona. Escribí mis rounds el lunes, facts. Nunca escribí mis rounds el lunes, fax. Nunca he estado en mi prime. ¿Pa' qué verga me esfuerzo si no entienden la referencia rapera? Si afuera solo buscan el hype. De rap ni de calle me hables, puto. Que Argentina está peligroso, que vive en el trap. Aquí no es Atlanta, pero quieres trap music también para ti. ¡Ay! Anunciaron high bars. Anunciaron high bars. Mi próximo asesinato será en Tijuana. ¿Se acuerdan de Peso Pluma haciéndole infiel a Nicki Nicole? La misma trama. Mientras me estoy cogiendo a la argentina, ya estoy pensando en la colombiana. Ya estoy pensando en la colombiana. Y todavía me falta el puto del Prodem, que ya es Never. Chupando pitos elevó su nivel. Eptos es la quinta letra, la décimo séptima. Y solo juntándose te veríamos un EP. Porque ser montavergas, porque ser montavergas nunca podrá darte respeto. Pero a tus espaldas se decía que estabas por la verga, que no eras un rapper completo. ¿Viste las últimas de Denzel Washington? Pues hoy te libro de los secretos. Igual que el puto del terrorista.
Dice el ruco que me embolsa, ja. Sin activo llevo un rato. Imagíname en mi mejor momento, te enseño el formato. Lo llevamos a la calle, unas baisas, el tubo al equipo le marco. Y regresas como Paco Stanley, te tiendo la cama cruzando el charco. Para ustedes las batallas es la única plataforma donde figuran, haciendo música pa' la verga. Ahí su carrera no dura, sangre por sangre. Su reputación, solo si a la onda se montan asegura. Lávense el hocico la próxima vez que me saquen al ruedo. Si ya saben que yo sí cojo, me gusta meterme en pedos. ¿Y tú? ¿Y tú? Dile al Marquitos que ya se consiga una ruca, pinche viejo huevos secos. ¡Pinche viejo huevos secos! Si tú, igual que el Chile, vinieron a México, ¿ya no se acuerdan cómo nos hicieron el quehacer completo? Puto gato de mierda, contra los mexicanos muestra respeto. En Argentina tengo unos pibes que te embolsan si feria le meto, y te enseñarán la tradición del nuevo año en México. Brrr, le meten el plomo al muñeco. El puto feo, el más verguero de la etnia. Hoy me escucharon tan pesado que regresarán sus oídos con hernias. Pero recuerden que aquí nada es personal. Aquí nada es personal. Todo es cuestión de hip hop. Pero no vengan a mi ciudad a pararse su culo o les va a caer el terror. En DF los regresamos a cachos aunque promovamos la unión. ¡Round 3, puto! Bien, cabrón. Venga, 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 venga. Porque para nosotros la pacheca es cosa. Gracias, guacho. Gracias a todos, amigo. Muchas gracias por el cariño, guacho. Muchas gracias, hermano.